maisa phamokra boro belai hambai te tinini osabao phaimanjak khaijak tini sendel committee ni vice president Sar Pradip boro belai hambai mariwo abone karoi teo phaimanjak khaijak tini MCC tini Sanjit Sarno boro belai hambai te abone karoi phaimanjak khaijak tini Pai Sarka division ni vice president bonobo belai hambai ang mo sanani musungo joto rupuro khatiwo halnai te pai tongai rongno norongo belanya hambai mariwo te mai te khorong khnai tongai rongno tung basaibari hati o norongo monang koinani musungo chung tini party IPF tini engoi chung tini Tripura lemi chobawo nokhorjak party IPF tiro chung soi Tripura sani muthangani lama kaisano sini Tripura thangani lama hingke kaisano ekmatro tongsiwo sei IPF party sini IPF party noro jobto sini Tripura ninggai sini bukung barani kam samung khlaina ni bagoi noro jobto buskang thainai 12 tarigo party IPF sini da borogo buddioi ano kuplai khlai jade te asukok sawinang hambai narukha jotono